Demê şima bi xêr. Goşdarê cayê ma ewro reyna bi programo newe dest kenîme ci, bêşik meymana ma hêcaye esta. Babeta ma jî dîaspora wo. Çike dîaspora, tarîxa dîasporayî zaf derg a. Seba şarê kurdan jî zaf derg a. Bi vato bîn, bi fekê şarê ma vajîme xerîbîye. Şarê ma vatêne xerîbîye. Ma jî bi tayê eve nerm kenîme, bi çekuya sîyasetî vajîme dîaspora. Yanî pêro pîya jî mana xo jî seba kurdan dîaspora ma zaf derg o, tarîxê xo zaf derg o, çike seba ke welatê ma bindest o, seba ke şert û mercê ma zaf giran o. Tayê sebeban de xeylê wexto ke ma na raya xerîbîye girota, heta nika amîme û ez nêzana çend serrî yo, çend nefşî şarê ma de dîaspora vîyarna. Çend nefşî vîyarna, şarê ma dîaspora vîyarna. Îna jî dewam keno. Welatanê bînan de cîya bi cîya şarê ma esto û bi taybetî welatê Ewropa de yê. Welatê Ewropa de yê. Bêguman bêşik dîaspora bi xo xo ra muşkilat o. Ê kesî ke dîaspora der ê muşkilatê înan jî esto. Her het ra. Her hetê aborîye ra, sîyaset ra, psîkolojî ra, entegrasyonî ra, hetê kulturî ra nî pêro pîya muşkilatê dîaspora yê. Ma babeta ma na û heta nika çi bî çi nêbî, ma meymana xo de goşdarîya meymana xo ke, meymana ma hêcaye Necda Çamlıbel Xana, ava xo hem nivîskar hem jî sîyasetmedar a. Ma wazenîme derheqê dîaspora de aya fikrê aye bikime, çike ava xo jî nê karî der a. Ava xo jî nê karî der a, sîyasetmedar nê karî der a. Coka mi venga aye da, mi dawet kerd, ava xo jî amê, zaf ci ra zaf spas kena. Ma goşdarîya aye bikime, ci ra vajîme Necda Xan, ti xêr ama. Birêz Îlhamî Sertkaya, ma ba xêr dî be, weş û war bî. Ez spas kena ki to mi dawet kerd, ez saya to ra eb zimanê xo, eb zimanê kirmancî cara serekî programêkê virazî. Berê her çî vana, êvar baş, şima têdîne rê, ê kî goş danê serê ma. Înşallah programêkî rind bo. Ma çîyê de ez, to seba ez nivîskar xo nêvênena, ama çend purtikê min estê, ez dime ra behsa wî ra bikerîne. Zaf pes û war be. Zaf pes û war. Nê, ti va xo hem nuskar a, xo ra sîyasetmedar a. Yanî ma vanê ma heqê kesî meweme. Yanî mesela ma to vênenîme, xebata to vênenîme, kara to vênenîme. Heto bîna dî çîyo ke zaf taybet o. Tabî heto bîna dî ê kesê ke kar der ê mabênê sîyaset de eye ke cênî be, cênîkî be, tayêna kar û barê înan zêde o. Çimkî cênîkî hem mayê, hem wayê, hem jî hem dere de xebetînê, hem jî teber de xebetînê. Seba înan tayê çîyê de tayêna çetin o, tayê zor o. Aye ke karê şima tayê taybet o, eye ke îyê ke fam kenê, ma gereke hurmet înan rê bimişime, yanî cênî jê şima ra hurmetê xo nîşan bidime ke şima qedr û qîmetê şima gereke ma bizanime. Nika ez bi xo, yanî şima nas kena. Bêşik zaf kesî to nas kenê. Îta de seba goşdarê ma yê newan, ez vana eger ke ti wazena tayê xo bide naskerdene, Necda Çamlıbel Xane kam a, kotî ra ama, şona kotî, kotî de se kena, çi kar kena, tayê xo bide naskerdene keremê xo ra. Eyvallah, birêz Îlhamî. Na, wele dinya de herî suala, pirsa zor, însan xo bido nasandin. Rast e, rast e. Ez tayê basa xo bikerî. Ez Necla Morsümbül Çamlıbel, cîvantîya, yanî keçiktîya xo de kêna bîye. O wext heta 18 salî, navê mi çi yo, Karêr de, Çewlîg de ama dinya. Wext heta 7 salî, 7 salî ez sakîne bîya. To cî welatê mi ra o Karêr, Ağaköy tu nas kena, muxtarê me, nika namê xo yê nîyame me vîr ra. Pîyê mi ma têde giroto, ez Sakîne bîya dime, dima 7 salîya xo bîya Necla. Bîngol de orta, îlk û lîsa xo wend, dime ra piştîya dima 8ê Îlonî ma ameyme Mersîn. Mi mektebê xo bilind Karadeniz zanongeh de mi muhasebe wend. Ez çawa se mi wend, ez ama ortê sîyaset de bîya. Zaten welatê ma, aqrabê ma, miletê ma ortê sîyaset de bî. Ma cî her yalî de tenê ne hem milet, hem ol, hem jin, hem karkerî bindest de bû. Ez cî bi malbata xo de, yanî kê xo de, aîla xo de musa kî neheqî qebul meke, o wî cî bi kar û xebat kirîye, viraşto. Mersîn de demokrasî, Partîya Demokrasî û Azadî bîye, DEP. Berê aye cî dima HP qetîyam, ma DP, Demokrasî û Guhartin, Partîya Demokrasî û Guhartin viraşte, îca de mi ca girote. Yanî legal, cayê legalê de mi her kar û xebat kerde ez vacî. Rojnamevanîya mi se dest pê kerdo. Vacî, 1990 de Ronahî, Hevî û Dema Nû, wextê ke heta 2002 ez ama derwayê welat, yanî Almanya, dîaspora, mesela ma cî ewro dîaspora ya, ez ortê kar û xebatê sîyasetê miletê Kurda da, miletê xo da bîya. Henî. Yanî makale nivîsan. Nustene, nustene, ya. Xeber mi zaf nivîsand. Dime ra hîrê pirtûkê mi vecîya. Pirtûkê mi ju min û lacê xo, Kurmancî, yanî çîrokê Keçik û Karxeza, ju çîrokê mi viraşt, çap kerda. Şikîna nîca de nîşan. Tabii, tabii. Evet. Bêşik, bêşik, bêşik. Na. Keçik û Karxeza. Eya. Na sa miletî na sa hîrê domanê wayê min û namê xarzîyê min estê, mi sa domananê înan, Sa, zaf çêle weş bî, zaf çêle. Ju kitab cî mi sa lacekî xo, Aryan, Tirkî. Erê, Tirkî û Kurdî ya, îca est. Kurdî est. No cî ju doman dîaspora da se beno girs. Çunkî qey serê nîvindena. Çunkî no tema cî, no tema cî se, yanî dîaspora da ya cî welat da milet çawa se kero, zonê xo bimuso. Coka, yanî mi Tirkî nivîsando. Ya, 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 ya. Înşallah pêşerojê de cî ez bizvinîme Kurd, zonê ma. Kirdî. Cudî nika par no vecîya, yanî. Î ma biverime. Ne, ne, tamam, bişerexler. Ha, nîyarin de. No cî hem Kurmancî, yanî Kurmancî û zaravê Kurmancî û Tirkî. Heta nika mi hevpeyvin, roportajî viraştê, zaf kesan da, mesela Celîlê Celîl ra, Yilmaz Çambir, Riza Çolpan ra, nizanim, zaf kesan ra roportajê înan û tayê maqaleyê min ê taybet ca gêno nê maqalen da cî. Derbayê welat cî, welat da bîya cî, nêzana mi derg kerd, tu şikîna vacî bes o, yanî kar û xebatê cenîyan cî ma viraşt, welat da bî, wextêkî teze, nameyê çi yo, Komjin, hem ma, Komjin, Komjin, komelekî ma bîye. hem cî kovarekê ma bî, Jin û Jiyan. Me îca da nivîsand, makale filan. Ser temayê ma cî piranî, yanî jin û Kurdistan. Jin û Kurdistan. Yanî zaf, wextê ke ez çî dinivîsim, zaf derheqê, hanî, miletê ma û bindestê jinan ma çawa şikînîme daha fire bikim, zanyar bikim, daha baş heq û huqûqê xo bê ser, nî en zaf cî nivîsandîyo. Dime ra dervaye welat wextê ke hama Dema Nû da, berpirsiyarê Dema Nû bî, heta rotene. Periyodê Dema Nû, yanî, Dema Nû de, dervaye welat de pir kom kar da, kar û xebat kerdo. Ez, me o pirtûkê xo dawîye da cî vato. Wextê kî ju mi ra vano, to nivîskar a, nuşta xo, yanî nuştoxa, ez vana, ez nuştoxa, navê çi, rêxistina xo wa. Yanî riya azadî da ez bîya nuştox. Yoksa, yanî, ne welatê ma azad nêbî, serbixwe nêbî, coka unîversîteyê ma çinî bî, unîversîteyê ma komelê ma bî, partîyê ma bî, rêxistinê ma bî, pisporê ma zê şima bî, coka ma înan ra musayî, henî ameyîme nê rojan ez vacî. Zaf pes wer be, yanî to zaf kilm, zaf weş a reşa xo heta ewro arde. Çîyê de zaf weş va, to va ma ez nuştoxî, ma nuştoxîya xo komelanê xo de musayîme, perîyodanê xo de musayîme, rast e, seba ke welatê ma de dibistanê ma, mektebê ma çin bî. O çîyê de zaf weş bî, rastîya ci sîyaset de ma musayîme, yanî mabênê jîyane de, mabênê heyat de ma musayîme. Yanî, ti mera ti nîya ma jîyana to ard dîaspora. Yanî kes bi zerrîya xo welatê xo nêterikneno. Yanî bi zerrîya xo. Eger ke welatê ma, welatê de azad bîyêne, welatê de gorê xo, yanî normal bîyêne, welatê de xoser bîyêne, xoza bîyêne, yanî jîyana ma xoza bîyêne, da kes welatê xo nêterikneno. Tabî seba ke ma welatê xo terikna, sebebî zaf ê. Sebebî zaf ê, ama oncî ra zî mesela tayê kesî jîyana xo de, heyatê xo de tenya seba xo vurnê, tayê kesî zî tenya seba xo nê, seba welatê xo, seba der û dormê xo hem musê hem zî do musnayene. Ti zî înan de zî ya. Hem xebetîna, hem musnena, hem zî sîyaset de xebetîna, derheqê sîyaset de xebetna. Bêşik no çîyê de zaf mane o. Nika Leyla Xan, ti ama Almanya, Almanya de ve xo nika xora ti hem sîyasetmedar hem zî derheqê dîasporayî de xebetîna. Çîyo ke ez zanena, çîyo ke ma zanenîme, ti endamê dîasporayî ya. Dîaspora yanî Rewenda Kurdistanî ya. Rewenda Kurdistan, rêxistinê Rewenda Kurdistanî ya. Tabî ez tayê xo, gorê xo na rêxistinê Rewenda Kurdistanî seba dîasporayî organîze kerdişî seba dîaspora ez be xo zanena. Ez wazena ey kesê ke nêzanenê, înan ra tayê kilme qal bike, dîaspora de no organîzasyon, no rêxistin ke namê xo Rewenda Kurdistanî çik o? Key awan bî? Armancê xo çik o? Nika hal û merhelê xo çik o? Çi wazeno? Ma tayê zî qalê ey bikime, yanî ma bidime naskerdene ey ke nêzanenê. Kerem ke. Serê çimanê mi ser, weş war be. Birêz Îlhamî, niha wazena kî verde însan qey, yanî ez qey ortê sîyasetî de mi ca giroto. Ez qayla tayê derheqê nî da cî tayê biyarê ser zonê xo kî dime ra cî derbazê çima dîaspora da çi beno, çi nêbeno. Niha însano kî, însanê kî erdê xo ra, erdê xo yê pîroz ra û miletê xo ra kulturê xo ra, olê xo ra, cînsê xo ra, yanî taybetî bi xo ra, yanî însano ke beno însan, ebe çi, kîjan nasnama beno însan, înan ra hes bikero, zaten otomatîkmen, nameyê çi yo, siyasetmevan beno. Lê belê ew Tirkîye de ya jî ew rejîmêkî unîter ê, yanî kevneperest ê, ê vanê ki siyaset de rind nîşanê însanan nêkerdo, însanê me hele hele cenîyê ma mixabin, ya jî kênê ma mixabin siyaset de vanê ema dûr vindime. Sanki ti vana tede karê carmêdar o. Henî zenen yanî. He. Sanki vanê carmêdî kenê, jûyê de cenî nêşkînê bikerêne. Lê nê serê peyên de çok şükür amo guhartin. O jî tabî ebe kar û xebatê bi zor. Yanî wextêkî ma cenîyan kar û xebatê welat kerde, ma kar û xebatê cenîyan jî xo ma nîşan kerd. Zor o, ama o jî ma verda nêverd. Yanî ez qayîla kî vacîne, wextêkî ma siyaset kerd, ma ne mecbur îme erdê xo, netewîtîya xo, kulturê xo, zimanê xo, xo vîra bikim, bidim cayêkî, tenya partîyêkî. Ew şaşîtî heta nika. Qesa to birnê xora, eger ke ma ke welatê xo, kulturê xo, kamîya xo ca virdime siyaset bike, o siyaset nîyo yanî. O çîyê de bîn o. Yanî coka siyasetê de tayê rêxistinan, tayê bêjim serokan, henî na şaşîtîye sermayî kerd ortê zerrê însananê ma jî. Ama her çi beno bibo, 50 serr o, 200 serr bîyo, Kurd bo welatê xo kar û xebat çar parçe Kurdistanî de jî keno. Nika Kurdistan bîyo şeş parça. Nika tu vana se bîyo şeş parça? Se bîyo, mi va. Ez vacî. Evet, berê piştê Lozanê bî çar parçe, lê nika wextêkî ma welatê xo de bî jî azad nêbî, koçber bîme. Niha miletê ma yê kî ser Çewlîg de, Dersimê de, Erzurumê de, nêza, yanî welat de ser erdê xo nîyê. Îstanbul de rê, Adana de rê, nêzana cayê bîn de rê, dîaspora de. Nika qey bena şeş, pancemîn Kurdistana Sor a. Rast a, rast a. Heya. Şeşemîn jî nika goş, eke goş danê serê ma. Mi fam kerd, dîaspora. Heya. Wela to rast a, zaf rast a. Heya. Nika tayê welatê estê, 4-5 milyon bîle nîyo, welato dewletê. Dîaspora da nika 4 milyon zêdetir Kurd, Kurdistanî estê. Yanî no cî şenik nîyo. Şenik nîyo. Tabî şenik nîyo. Quweta Kurda nika heta ewro cî ma 40 serr o, 50 serr yo tenya nê, piştê Osmanî cî dîaspora da Bedirxanî yê bînan nêwazena şorî ê kewin. Ez zan, ez zan, evet. Nika ewro, nika 50 serrîye de, 40 serrî de, piştê 1900, ez Musa kurmancî bêjî ya coka. Tabii, to ke zor kerd kurmancî jî vajî. 1979 da milet koçber bî ame dîaspora her vîyalî. Na wextêkî no, nameyê çi yo, Kongreya Konfederasyona Revanda Kurdistanî bî, dinya da 400 însan amebî. Kotî ra? Kanada ra bigre, Amerîka ra bigre. 400 kes, 400 kes. 400, mi 400 va. 400. Belê, 400, en şenik, yanî 400, 450, 400 nûner amebî. Peki, birêz Îlhamî ez çîyê de bîn serrast bikerî, nûner bî ya. Îca de endam nê, nûner bî, yanî delege bî, delege Erebîye ci herhalde, uza nîne. Evet, nûner bî ya, yanî ma 10 kesî ser Partîya Maf û Azadî, yanî ser Hak Parî, ma 10 kesî Îsvîçre ra, Hollanda ra, Almanya ra, yanî 10 kesî nûner beşdarê nê Kongreya Konfederasyonî Kurdistanî bîme. Mi zaten ser î maqaleyekî dûr û dirêj jî nivîsand. Lê ez qayîl a tayê verê î nika, heta nika Kurd dîaspora de ger şima û goşdarê ma aciz nêbî, tayê tarîx bidîne. Nê, nê, bi zerrî weş e, bi zerrî weş e qisey. Yanî 1970 de, yanî ya cî 1978 de, SSE vanî, yanî Avrupa telebeyê ame tehet, ju rêxistin viraşto, komel xo rê viraşto. Wextêkî, hanî belkî tu daha rind zana, Kurd ame telebê unîversîteyê de, zangoyê de wanenê, lê ame tehet van, sekî însanê me dîaspora Kurdistana Bakur de şî Îstanbul, Îstanbul de ameyî tehet, xera rêxistin ava kir, partî ava kir, komel ava kir. Wextêkî însanê ma cî zanyar, yanî welat ra dûr ketî ama mêjîyê aqlê înan, zerrê înan, her çîyê wana înan welat da bî, ser welat da bî. Qeyî ma û pîyê xo, ecdadê xo, her çîyê xo îca rê. Pîrê xo tede îca rê, aman îca rehet kerdo, mi wendo, tamam, ama tenê soa xo nêwand. A kî, eya, ma soa welatê xo cî çar parça, yanî însanê ke amê tehet, o komelê, yanî nîca da wextê kî ava kenê, virazenê nê komelan, îdeolojî, navî menfaat nêgênê verê xo. Verê xo da kurdverî, kurdperverî esta, nîvacîne. Dime ra no cî muhîm o. Namê xo Aksa nêbî Necla Xanim? Aksa. Avrupa Talebeler. Aksa şî, Aksa jî estbî, vîra to, Aksa. Aksa, ez înan cî vacî, ê dime ra ênî, ê dime ra cî ênî. Yanî mi ew tarîx dîaspora, birêz, naxaz nêwazena baxsa ama însanêkî, pisporêkî, bi rastî panc cîld cîyana xo nivîsandîya. Birêz Kemal Burkay cî umrê xo nîca de derbaz bîyo. Mi ew, hanî, bîyografî esto ya, îca de cî roto tayê çî. Coka ez nînan tam qayîl a însan cî, însanê ke goş danê ser, tenê ewro no Konfederasyonê Rewandê Kurdistan bingehê yî kotî ra êno. Tabii, tabii, tabii. Îcî bizanim, yanî wextêkî nî vana, Ewropayê de, yanî Telebe Birliği amo avakirin, no rêxistin, ne tenê Kurdistanê Başûr, ya cî Bakur. Çar, çar. Tede, erê, tede kam jubînî vêneno, zê nikayî teknolojî peşte nêşîyo. Tabii. Kam şîyo dukan, şîyo kafe, ya cî şîyo mekteb, ju dîyo amê tehet. Coka nîya rêxistin. Ewro dime ra 1979 de Frankfurt de Komkar ava bû. Komkar cî her kes zano, ne her cayê cî nîca cî vacî, ne tenê Komkar, Komkar bo federasyona cî, Bo Kurd û Kurdistan, yanî ne tenê yalîyê nivîsê de, yalîyê zimanê de, zonê xo însan bimuso. Yanî kitabî vecîyê. Vecîyê, çap bîyê ya, çap bîyê, erê. Wextê ke ez dizivrinîm kurmancî, kerema xo tu çikîna mi ra vacî. Belê, belê, belê. Rehet qesî ke, ha, kurmanckî to kerê ke zazakî qesî, ferq nêkeno. Ferq nêkeno. Yanî hêlê zonî da cî. Yanî maqale viraştê, purtîkî viraştê, Memo Zîn, serhildanê Agirî, serhildanê, nameyê çi yo, Şêx Saîd ya da têde ew çîrokê ma bîle zonê ma kurmancî, yanî zaravê kurmancî nivîsandîyo. Kirdkî cî dime ra paşta şîyo, yanî pêşta şîyo, da bîyo fire. Çunkî ma bê dewlete no mesela nika nîyo, ma eve dewlete kî ma bibîyêne, bingehî ju zimanê ma cî, na dewlemendîya panc dîyalekt esto, şeş dîyalekt esto, nêzana. Ama heya, no dewlemendîya, zengînîya ma. Dime ra hanî dengê Komkar veşto, kovar viraşto, rojnama, kitabî veşî zaf o. Komkar Aksa, Bonda pîya, Aksa to vana ya, aynen. Yanî çi qeyê o wext ênê tehet, hanî ew wext tam cî nê rojan cî ma, qatlîamê Maraş, jenosîdê Maraşî. Ewro o bî, ewro seregere ê ma, sawa saya de ma îna jî şermezar bikime. Devam bike. Na wextê kî Maraş da nê qatlîam matlîam beno, Aksa û Komkar rêna êno tehet, beno rêxistin û hêzêkî girs yanî. Heta ewro bo miletê xo carekî din dime ra cî 2020ê îlonî. Hevkarî, her kes zano. Hevkarî, parçe Kukra bige, Kîp ra, Ala Rizgarî ce bigira nizanim. Têde hevkarî de ca gênê. Lê zaf kar û xebat nêkenê. Tamam ama yanî dime ra cî 1980 de CEVKEP, KYB, İKP, yanî İran Kürdistan, Partiya İran Komünist, Partiya İran Komünist, bi hev ra têde çî, rêxistinêkî, yanî çî, cepheyêkî vacim, virazenê. Rêna Tevger, 1988 de. 88 de, evet. Tevger ava kenê. Ortênî de KUKSİ esto, Parer, PDK esto, o wext PKK cî, yanî PKK, yanî PSK cî bîyerne, YSK cî bîyerne, yanî namê verî. Hanî dimine ya, vanê ya, berê 8ê îlona ya de Sovyet wextêkî xirab nêbî, name daha derg bî, dime ra partîyan cî nika no ay cî vanê, yanî tay cî bihûme, hocî kerde. Dime ra Tevger, Cepha Kurdistana Îranî çê dibe. Îran KDP 1990 de Londra da Cepha Netewî. Cepha Netewî. O paşê, hanî Ewropayê da canê nizanim pir, zaf însan nêzano, İHK, yanî İHK, na kurdîya wî, zonê ma vacî, komela. Kamo viraştbî? Însan, heqê însanan, heq û huqûqê însanan. Ha, heq û huqûqê mordemîye, însanî, ha, tamam. Evet, mordeman, mordemî, ha. Îhade, nota îhade, îhaka nîjadî. Ê kurdan ama. Ava bi 1989 da. Niha, heta kî niha Abdullah Öcalan, ê cî vacî yanî, niha înan cî cepha netewî ava kerd, 1998 de. Ya, îna bi xo, ê tenya bî, yanî ê tenya bî. Ê tenya bî. Ê înan tenya. Lê nê bînê kî mi va, çar parçe û panc parçe têde însanê kî koçber bîyê, amê diasporan, înan bo kulturî, bo netewî, hele piranî, herî zaf cî sa zimanî, zimanê zikmakî, zaf kar û xebatê hêja viraşto. Ez nika nîcî şikîna vacî. Çunkî wextê kî însan, mixabin. Ha, yek cî, jû cî 1980 de, yanî heştî vanê, he mi? Heştî, heştî. Heştî. A, Kongreya Amerîkî cî esta. Yanî no nîcî xebato ka balkêş kerdo. Nînan ça min, nameyî çi yo? Nê tarîxî mi çe sa, se da, têde nika ortê programê nê Konfederasyonê Revandê Kurdistanê de esto. Nika ez wayîr, ger şima aciz nêbenî, ez Nê, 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 mi zerrîya weşe goştêra to kerîme. Nika sankî wextê ke ez şîya nê kongre, yanî ez zaf dil germî û şayî îca ra vecîya. Nêzîkî 30 serrî yo, istersen di ser zî bo, muhîm nîno, nîyo. Ez ebe dilgermî îca ra vecîya kî ew kar û xebatê kî 50 serrî yo şima, ma nê kî goş danê ma ser, nika çayêkî xo şimenê, goş danê ser û eya, willahî em xo rê tayê zerrê xo germ bikim, fireh bikim. Hanî Eskerî Boyîk vano, beno nêbeno cî, zonê ma vana. Kurdistan ava bo. Yanî Kurdistan, însan wexto kî xezikêna înan kî emek do, têde îca bîyêne. Ê pirs, nameyê çi yo? Ê kî wext umrê xo derbaz kerdo. Siyaset de derbaz kerdo. Siyaset da, kultur da, dînî da, her çî da yanî. Umrê xo da û malê xo da, malbata xo do, aîla xo, her çîyê xo do. Yanî canê xo do. Kurdistan coka vanê canfîdan e. Henî nîyo? Rast e, yanî bo welatê xo hê miletê kurd kar û xebat keno. Nîca da çîyêkî bala mi kişand, dîqat, yanî bala mi wend, ont ez vacîne. Îca ju organîzasyon, însan vêneno kî dewletbûn çi yo însan zaneno. Hanî meyvanan wextê kî vanê şima xêr amê, oxir bo, wextê nîyo, her çî hanî to, ma car caran, yanî ez nêwazana pesna aşîretan bikim, ama hanî kulturê ma da, hı? Heya. Aşîret, aşîret çi yo yanî tenê aîle, malbata girs nîya. Aşîret kulturê kurdan o. Bingeyê kulturî yo, rast. Heya, bingeyê kulturê ma de wextê ke ez şîya, hanî însan organîzasyon de, nîzam de vêneno kî ew kulturê aşîretî, rindîye, yanî pozîtîf, nêrîn. Pozîtîf, rast, rast. Pozîtîf. Ew vira da, nîca da însan vêneno. Ha. Yanî atmosferê xo zaf weş bî yanî. Keke, yanî hanî bi saetan wextekî ma vacî, yanî vacî qey henî weş bî. Kuna zerre, bêdengî, bêdengî ya. O konferanson ki ê, hanî, civînê, dîwanê de nuşenê ro, ders, nameyê çi yo? Ê tede zanyarî, zanî û zêde dirêj nêkenê. Ma wextê ki kongran virazenîme tayê kesan ya ci car car gegenan, kamci partî ra, kamci rêxistin ra, kamci komel ra, kamci nivîskar, kamci rewşenbîr êno, zerrê xo da çi esto vano. Ya ma ameyê çi? Birayê min, hevalê ma, însanê ma. Îca da rengê Kurdistanî bî. Mi cî maqala xo da nivîsandî mi, mi vatbî, yanî ser jor min nivîsand, azadbûna Kurdistan bîna wî çiqa xweş e, çiqa xweş. Yanî ez wextekî nînan qesî kena, baxsa nînan kena, ez nêvana tiştekî negatîf çinî bî. Elbette ki bî. Ama pozîtîf ever de. Çunkî ma kurdan heta nika belkî en zêde ma negatîf çî ra qesî kerdo. Rast a, rast a. Kerema xo, ev çîyê kî nika ez vacî kî no, wê no, navî tase de na, şîşe de aw şenik a. Ya nê, nê. Em verde çiqas bî, ma şikîne nî çiqas. Bakalê ê verî jî bikerime, yanî tabî. Ê verî jî bikim, dime ra jî bikim. Coka min ya, ew kongre da birêz Îlhamî, cenî zaf bî. Ha, cenî zaf bî. Cenî akademîsyen. Ew akademîsyen tenê kurdên Başûr nêbû, kurdên Rojava nêbû. Yanî ê Kanada ra ameybî, ê Kazakîstan ra ameybî, ê Rûsya ra ameybî, yanî Norveç ra ameybî. Têde her jû cayê ra, Rojhilat ra ameybî. Nê cî en zaf ser ziman û kulturê xo rewşenbîr in û nameyê çi, lekolîn kenê. Lekolîn kenê. Heya. Zaf weş, zaf weş, zaf weş. Heya. Û kam uş ra vazim, eger nê însanê ke nika amê nîca 400 kes eya, ya cî ew kome, tene rêxistin, partî, federasyon amê tehet, têde, nameyê çi yo, kurdî, ya cî zaravê soranî, goranî, nezayê bînî qesî kenê, lê mesela me a herî bingeh noa kî ma zonê xa bimusin. Ferq nêkeno to kamcî zarav de, kamcî zarav de. Zarav musa. Ya, ya, ya. Û ew armanca nî ne tîpê latînî, arabî. Tîpê latînî gerekî ma, yanî no armanco sererda, yanî yekem o, ez to ra vacî yanî. Yanî kongre de mi qesa to birna uca de wast ke alfabe latînî pêkar bêro. Aha, no, ez to rê biruşnîne. Ha, yanî pêro latînî, latînî yo. He, ya, latînî, yanî kerdo destûrê xo cî. Ha, ha, ha. Ya, destûrê de cî nîyare, yanî wextê ke Kurdistanê Bakurî û Başûrî û Kurdistanê Rojhilatî îna, yanî mesela, alfabe latînî pêkar nîyane. Seba îna çîyê de dewe estbî yanî. Ez nika o cî no Konfederasyon Revanda Kurdistanî de destûra yî de. Destûr şima zanê herhalde çi yo, nîyo? Destûr, destûr. Yanî tüzük Arabî herhalde, nizanim, destûr. Ne Arabî nîyo, yanî, yanî programê xo de esto ez vacî. Destûrê xo de vano kî nika ser însanê hanî nîcî vacî dime girêdî nîca ra. Gencî cî zaf bî. Porsipî bî. Oye kî bişimî. Porsipî zaf bî. Lê nê gencî cî zaf bî. Tede organîzasyon de gencî can vazîfe girot bî. Ha, xebetî. Coka, wextê kî şima hanî soranî, goranî ya ci alfaba latînî, tabî kî bi mesela program filan bi alfaba, tîpa, alfaba nê, tîpê Arabî ca amebî nivîsandin. Lê va nika armanca nînan jû cî, hanî her yalî de tabî kar û berê ewro nîyo. Pêşeroj ya dime ra cî, ne ewro, ê emserî. Yanî giroto programê xo kî vato, vanê kî ser medya nê gencî tamamî serê qaytê YouTubean kenê. Qaytê medya civakî kenê. Henî yo. Coka ser î dersan danê. Kim wazeno ke înan bîle ser YouTubeî ya kero, kamcî tîp wazeno, kamcî zara wazeno. Yanî kurdî, kurmancî şikîno bimuso. Yanî çareyêkî nîya cî vênita. Yanî zaf baqilano, yanî to ra vanê yanî nê serran, 50 serran ra her çî ebe bin destê, ez vîcî vacîne, na kongra jû, yanî yekem, erê, kongra verêne çex bî? Verênê birêz Mesut Barzanî cî şibî ca Hewlerê de 2021 de virazîya. Erê, îca virazîya bî. Ew wext îca de nika herhalde ez wazena girêdî dime ra, niha verde mesela 16, ser ortê notanê mi de esto, verde 16 nizanim çend kesî bî, nika 40 zêdetir komel û rêxistin estê. Ha, bîyo zêde, bîyo hîra. Her roj bîyê zêde. Nika nîna mi bibênî, ez wazena şima ra, şima agahdar bikerî. Ama nîca cî esto qijkek o, coka ez nêşkîna bianî, coka. Niha wextê kî kongra Hewlerê de bîye, 2022, yek, jû de tenê 14 navend bî, sê federasyon bî, nika cî 40. Maşallah. Oo, bîyo zêde, bîyo zêde. 106 komelî, 20 federasyon, çar federasyonê kî dinya de kar û xebat kenê. Yanî bîyo zêde, qat be qat bîyo zêde. 130 ser. Yanî zaf bîyo. No kar û xebat kamî viraşt, yanî îca hanî çay, tay kesî vanê no serok, yanî Kurdistan Azad, serokê Kurdistan Azad, birêz serok Mesut Barzanî dest pê kiriye. Kî dest pê kiriye, Xwedê razî be. Heya, rast. Xizir razî be. Xwedê jî Xizir jî, Meleka Tawus jî razî be ez bêjim. Rast e, tiştekî xweş, xweş e yanî, rast e. Çiyo weş, weş o, çiyo weş, weş o yanî. Erê, weş, weş o. Niha Avrupayê vacî, şahsîyetêkî mi nas kerd, Şifaîn Barzanî. Herhalde xarzîyê yo, muhîm nîno çîyê yo. Ama dîplomat e, genc e û zaf zonan zano û Avrupa da bîyo girs. Ben emir mevacime ama î îdare kerdo. Qey? Çünkü hem Avrupa nas keno dîaspora. No, ez şirove kena. Yanî ez çîyo No fikrê to, no, fikrê. Nêrîna min a. Ez, yanî çîyo ke mi vênito ez. Tabî, tabî, tabî. No dîyayîşê to yanî. Yanî wextê ke îcî kongreyê de qesî kerd, ne, hanî pesna xo da. Ser ziman vindet û her reng, yanî her reng, Êzîdî cî, Rojhilat cî, Rojava cî, Kurdistana Başûr da, Kurdistana Sor cî, her zarav, her ol, olê Kurda, ez bisulman e cî, ama Êzîdî ekstra wê rêveberî da Êzîdîyan cî ca girote yanî. Usa vacîne. Niha çîyê de çi vacîne? Revanda Kurd, Kongreya Revanda Kurdistan kar û xebatê 50 serrî yo dime tayê kewt, yanî şikîno ser êlegê de însan tayê çîyan şikîno bivêno. Yanî bi hêvî mebêne. Ê însanê kî dîaspora de rê. Şikînê navê, yanî bigerêne, yanî sembolê Revandê Kurdistan cî şikîna nîşan dî, ama Konfederasyonê Revanda Kurdistan binivîsê, şikînê îca de bivênê. Uca de est, yanî uca de est. Tekîlî her yalî de ya cî ser, mesela bigihîşin şima, yanî şima ra binivîsê, ma rê binivîsê, şikînê tekîlî virazêne û ma hêzê xo, ê cenîyan, ê cîvanan, ê mêjîyê xo, quweta xo, hêzê xo, ma zanîyê xo, yanî tecrubanê xo bîyame tehet, willahî kar û xebatêkî girs xurt vecîyo. Ez vana, hîna çîyê daha zêde ya pirsê to esto? Esto, esto. Ti zaf pesî war bi, yanî ti zaf pesî war bi, to derheqê Revanda Kurdistanê zanyarîye û derheqê kongreyî de to şîyê kilmek weşî to qal kerd, yanî to resmi de zelal nîşan da. Yanî ez zî xo ba xo heyf kena ke ez vana no çîyo weş nîyo, çîyo girs qey zêde nîyame naskerdene. Yanî gorê mi, gorê to zêde ame naskerdene. Mesela kongreyê didine de ke virajîya, yanî zaf kesî, dîasporayê ke dîasporayê zaf kesî haydarîya îna bîye, yanî eşênayî de, derheqê propagandayî de kemasîya xo çinî bîye, ma vajîme, ya cî, yanî ez ba xo dima kongreyî de mi heşena. Kongreyî ver mi nêheşena. Yanî tamam, ben tay çîya mi wendêne ama yanî kongreyî de mi zêde heşena. Mi heşena ke kongre virazîya, dedîne, kongreyî didîne virazîya. O zaf kesî gorê dîyayîşê mi hayrê xo ci da çinî bî. No derheqê propagandayî de kemasîye nîya, ez nêzana, yanî no to ra pers kenî. Çîyo ke nîya virazîyo, nîya bi coş virazîyo, ti vana 400 kes amo têlewe, entelektuelî, cênî zî zêde bîyê, xort û azet bî zî zêde bîyê. Yanî bi vatena to derheqê dîasporayî de çîyo de nîya girs nêno vîra mi yanî. Tamam, virazîyo ama aye ra ver yanî tenya bi sewa dîasporayî çîyo de nîya girs bibo ya nêzana, edî sen serî dîaspora der a, mi çîyo de nîya girs Nêdî, nêeşîna. Ey, ez vana heto bîn de nîya girs û nîya weş û zaf welat de miletî amê têle, însanî amê têle, çar parçê Kurdistan de. Gelo derheqê propagandayî de naskerdene tay kemasîye esta ya çin a, yanî naskerdene de propagandayî de? Ez vana to rê aye, naye pers kerî yanî. Nê, ez jî to ra, na to rast vana. Yanî to derheqê, no derheq de to rast vana. Nika çîyê rindî esto ama çîyê negatîf çî esto. Yanî nika wextê kî kongre yekem yanî verî viraşt, o wext çî zêde kesî nêheşêna. Rast a. Ne. No kêmasîya kamî yo, ez nîca da, wextê kî ez to nas kena, ya kî ez, têkilîya min û komelê yê jûyê bîn esto, yanî zaf profesyonel nê, yanî ez nî şikîna no cî, ez çi vênito ez î vana yanî, ez zelal a yanî. Tabii, tabii. No kêmasî nî de daha şenik bî. Yanî wextê kî berê kongreya, hanî, yekem bî, însanan to nika saet di çi vate, saet jû cî aynî çî ma cî va. Eya, lê hem kêmasîya înan o, înan kî organîze kerdo. Çunkî zêde rêxistinan, zêde komelan ser na, mesela ser tu nas kenê, vanê kî kam esto, ma kamî şikînme vengê înan dime. Kamcî rêxistin daha nê karî xebatî de daha rind ca şikîno bigêro. Yan cî mesela ma Hak-Par û Komkar mesela dûr de ketîme, yanî du parçe bu dima PSK, erê tay Komkar veng kerdo ama ZVK Komkar jî komelê bîn esto. Tenê suçê înan nîyo yanî. Wextê ke ez ser Hak-Parê şona, ez van, gereke vacî kî ya birêz Îlhamî Sertkaya cî nêzanin, na rêxistinê do, emegê xo esto, kedê xo esto. Nî jî veng kerê. No çim birçî, yanî çim veşanîye, çim veşanîye. Hesûdîye, hesûdîye ez vacî. Ez însanê kî nîya sîyasetmendenê kî vekirî ya, zelal a. Zelal a, ya, ya. Hesûdî, xora însanê ke zelal bo yanî, zelal. Erê, hesûdî ta rêxistina, ew komelan dinan cî, îdeolojîyanê bînan da cî, na kam nêzîkê kam yo înan. No konfederasyon zaf muhîm o. Dijî, yanî dijî teror ê. Ya. Duşta terorîzmî der a. Erê, bê însanê ke teror kamcî yalî de bano bibo. Yalî cenîyan da, zelîyo cîvanan da, yalî welatan da, kamî de beno bibe. Teror virazeno, înan ra ya kerde nîyo. No cî çîyêkî muhîm o, demek kî rayekî beno cuda. Yanî qey nîyamo antîpropaganda viraşte. Yanî sanê kongreyan yekem û duyemîn de. Coka cî Kamî antîpropaganda yanî viraşte, ma vajîme? Yanî antîpropaganda ê ke orte de nê. Ê ke nêwazenê, ê ke nêwazenê, ê ke nêwazenê, dijminê kurdan çinî yê, dijminê welatperweran çinî yê. Yanî kurdekî nameyê çi yo? Niha vanê ma ser Kurd û Kurdistan kar û xebat kenîme, ama Kurdistan şeland. Yanî, yanî başka beno kî nika nê cî estê. Ortê rêxistin, partîya û komena û federasyonan da dî destê hinek duwelatan û Kurdan qaylo înan de ka îş bikerone. Ê kî estê. Ama lê belê ez daweye de nika nîşkîna vacîne. Yanî propaganda gerekê ma cî, ê ke ma şîme nûner bîme, meyvan bîme, ê nê tenê. Ê însanê kî sosyal medya zê şima, televîzyonê şima estê, gerekê şima cî çimê xo daha zêde ya kerêne kî tenê ju yalîyê da, ju ca da qayt mekime. No kamî îdeolojî, rêxistin beno, federasyon beno, bi tenê ju yalî da. Der dormê de panc kes, şeş komel rêxistin esto, bes o, nê. Kurd eger wazeno Kurdistan azad bo, karê xebata xo bikero, gerekî tayê hîra vezo, hîra kay kero, hîra kay kero. Û daha hîra kay kero, hîra. Eya, karo xebatê daha rind şikîno bikero, ez şikîna vajî. Nika Leyla Xanim, yanî îdeolojî çê de bîno, ma vajîme ke welatê ma Kurdistan de zaf partî estê, zaf rêxistinî estê. Goreyê înan jî îdeolojî estê. Nika ê pêro jî vanê ke ma seba Kurdistanî xebetînîme, azadîya Kurdistanî. Eyvallah. Azadîya Kurdistanî bi xo jî ju îdeolojî ya. Îdeolojîya ê jî neteweperwerî ya. Neteweperwerîye ra ma pêrune rê lazim o. Sosyalîzm ma pêrune rê lazim nîyo. Marksîzmî ma pêrune rê lazim nîyo. Ma vajîme ateîzm, lîberalîzm ma pêrune rê lazim nîyo. Yanî tay hes kenê, tay hes nêkenê. La welatperezîye, azadîya Kurdistanî ma pêrune rê lazim o. Ma pêrune rê lazim o. Ti çi sosyalîst î, marksîst a, ateîst a, alewî ya, sunî ya, soran, goran çi bero bibo. Aya ra ke ma gereke seba azadîya Kurdistanî, seba serbestbîyena welatê xo çi kar ke bî, ma gereke ê karî bişevekme, piştî jî dime. Kamecî partî, kamecî rêxistin bero bibo. Eger ke welatperezîye tede ra, ma gereke piştî bidin. Veke ju kes ke ya ju partîye ke îdeolojîya xo kerd berê welatperezîye, uca de tengasîye esta. Uca de, mesela, ma vajîme şima zê nûnerê, endamê HAK-PARî, şima şî Rewenda Kurdistanî. Şima wextê şî Rewenda Kurdistanî, şima endî uca de seba Rewenda Kurdistanî xebetînî. Ha, kamîya şima sîyasetê HAK-PAR o, şima şîna propaganda HAK-PARî her ca de bikerê. Ha, o heqê şima. Ama uca de tenya HAK-PAR nîyo, zaf rêxistinî estê. Uca de kamî şima ardo têlewe, HAK-PARî şima nîyardo têlewe. Kurdistanî Başûrî ya Bakurî filan partî şima nîyardo têlewe. Dawa Kurdistanî şima, welatperezîye şima ardo têlewe. Dîasporayê şima ardo têlewe. Yanî na jî welatperezîye. Yanî welatperezîye ke bibo, ju kar de gereke mordem ke welatperez o, gereke piştî ci do. Tede bo, piştî ci do, yardim bikero. Gereke ma nîya hîra qayt kime. Eke ma kenî nîya hîra qayt ke, dîasporayê Kurd, Rewendê Kurdistanî seke to va, zey nê rêxistina, zey çî weşî hîray, ez înan kena ke beno hîra, beno zêde, tayêna beno weş, tayêna beno hîra, yanî welatperezîye beno girs. Ha. Eger ke nîya nêbî, seranê tepîyan de ma dî, yanî seranê vîyarte de, 80 de, 70 de ma dî. Ma îdeolojî kerd virnîya xo, her çî ma îdeolojî her virnîye de bî, ê bînî dime de bî. Ma vîndî kerd, ma pêro vîndî kerd. Endî ma, vajîme ke endî ma endî vîndî mekime. Seba ke ma vîndî mekime, gereke ma welatperezîye bikime esasîya xo. Esasê ma welatperezîye bo. Coka no Rewendê Kurdistanî to qalê ci kerd. Yanî çîyê de welatperezîye o. Yanî karê de welatperezîye o. Qey mebo tede, însan tede esto. Bibo, bibo jî yanî. Ha, mi va zaf kesî agahdar nêbî, zaf kesî nêeşinay. Aye ra mi va, tabî no jî normal. Yanî kemasîye jî bena. Kemasîye jî bena. Mesela ma vajîme ke No televîzyonê ma ke xebera xo bibîyêne, yanî jû nimûne dana. Öyle ke dest nêkerdbî ci kongre, ma şikîyêne, ma jî gorê xo îta de derheqê kongreyî de ma çîyê program viraştêne, ma qal kerdêne, ma haydarîye dêne şarî, yanî goşdaranê ma agahdarîye kerdêne, xebera ma çinî beno, nimûne bî yanî. Ha, tabî her çiqa ke kar bibo, uca de xeta jî esto, ma aye zî zanenîme yanî. Ama çîyo ke zaf muhîm o ke însan xeta xo de meterso, kar bikero. Kar de jî esasîye welatperestîye bikero, yanî esasîya xo. Eke nîya bibo, ez înam kena ke ma pêro welatperestî endî karê xo zaf weş kenîme, ê çîyê ke tengasey ma serê xo de ercenîme. Reza Xan, nika to qalê dîaspora kerd, nika dîaspora de, yanî no organîzasyon de armancê xo çik o? Yanî qey dîaspora, qey Navenda Kurdistanî, qey? Verê çî, ez di-hîrê çîyan daha wazena zêde bikerîne. Vaje, vaje, gerek yok. Niha ame, to qesî kerd, ame vîra min. Nika zêde televîzyon û çîyê bîn çinî bî, no cî rind bî. Sponsarîya Kurdistan 24 TV ame, yanî îca de zîndî cî nîşan kerde. Nika têde ez rind vênena, yanî rind kî henî bî. Eger zaf televîzyonî bîyamêne, her kes propaganda, gorxa viraştêne. Yanî armanca Kurdistanî belkî şîyêne cîyê de bîn. Ez o fikir de nîya Necla Xan. Ti ke çîyê de weş virazena, wa her kes bêro qayt kero, bivêno. Çike ma, yanî ma jî vênenîme. Mesela ma vajîme ke ê karî ez jî vêna, ti jî vêna, her kes vêneno. Kam vano çi vajo, ê ke dîyê, yanî rastîye uca, belkî ez çîyê de xelet vana. Ama yanî gereke însan bibo. Yanî ti ke înam kena karê xo yê rastî de, wa her kes bizano, her kes bivêno. Yanî îca sponsorîya Kurdistan 24 bî, ez wisa vênena, eya î zîndî nîşan kerd. Yanî însan nîyet muhîm o, nîyet çi, yanî çi yo? Însan şikîno îca ra xeberan bigêro, nizanim îca ra çîyê bigêro, şirove bikero, daha zêde bikero. O armanc. Na neheqî mekime, ebe çimekî fire, yanî hanî zelal, ma gerekî qayîtê, navê çi yo, Yanî hîra bikime, zelal bikime. Îradeyekî zelal, niha to vaya îdeolojî ma girot, verê welatperwerîya ha, welat xo. Ma neheqî cî mekime tayê, ewro no çîyê de nîyanên amo viraştene, ame dekerd, no têde kar û xebatê verê cî bîyo kî ders giroto kî. Nika înkar nêbeno. Ez to fam kena, birêz Îlhamî. Niha mi se va cayê de qijkek, şikîna nî tayê daha zelal bikerîne. Însanê unîter, welatê unîter, yanî welat sîstem unîter be, baskî be, civakekî unîter de jiyana xwe berdewam bikerone, mêjî cî, entelektuelîya wî cî tayê se bena, xirab bena. Eger kî tu zelal nêbî. Nika çar perçe Kurdistan bi unîter rejîman, sîsteman û baskî rejîman bindestê wanan der o. Rast, rast. Miletê ma endî coka gor min dîaspora, ferqê dîaspora edî no bo, ez vana, ez nîya vênena, birêz Îlhamî. Nika însan pir nasnaman şikîno ju defa ju însanî de top bo. No çi yo? Ez, mesela, ez verê, ver de Kurdistanî ya. Însan her çîyê xo şikîno degiş kero, ama netewê xo nêşkîno degiş. Kamîya xo nêşkîno, rast. Koka xo nêşkîno degiş kero. Rast, rast. Haram, seke ma û pîyê ma nêvat haramzede bo. Degiş kero. O çîyê de bîn o, haşa yanî. Ya, ya, rast, rast, rast. Yanî, tay, yanî henî vanê, zimanê ma tay giran o ama henî vatêne. Rast, rast, rast. Netewî me. Lê ez cenîyê me kî, yanî nasnameyekî min bîn esta. Ha? Ez karker a, nasnameyekî bîn esta. Îdeolojîyê min esto, sosyalîst a, o cî esto. Ez wille, nameyî çi yo, ez dayik a, ma. Baya, ya. Nacî ma, ez tayê, tayê dinivîsim, tayê nêzana, natûr ra, tabîat ra hes kena. Yanî, gotina min nawa kî, ez wazena vacî kî, însan zaf, nameyê çi, nasnama xo eger bi aşîtî bijî. Eke bi hasîye bibo? Erê, yanî, netewîtîya min, kurdatîya min, cinsîya mi ra şer nêkeno. Tabî, tabî. Olê mi ra ez alevî ya, olê min bi netewîtîya min şer nêkeno. Ne, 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 ne. Zimanê min, ez hem kurmancî zana, zaravê kurmancî zana, hem kirdkî zana, hem hin tay tirkî zana, biyanî, almanî zana tay. Nê ebe kurdîya min, kurmancîya min şer nêkenê. Nê, rast e. Ha, yanî însanê ma ê kî berpirsiyarîya komelan, federasyonan, partîyan kenê, nîna no hêlî de çiqa zon vaco kî ma zelalî me, lê wextê kî eger ez alevîtîya ra, ez bisilmantîyê ra, ez sosyalîstîyê ra, ez cenîyan ra, femînîstan ra çîyê vacî, netewîtîya xo bîr, xo vîr ra kenê, ya cî vanê partîya xo anê kenê verê tu seva netewîtîya xo. A rast a nîya, a rast a nîya, a çewt a yanî. Gerekî ma na çewtîye, na şaşîya ra ma dûr vindime, ma şikînime plural û pir rengî, pir rengî. Bi rengî, zaf rengin ya, zaf rengin ya. Zaf rengî ma şikînime. Zaten kurd coğrafya xo, bi xa tabîatê xo, erdê xo yê pîroz zaten pir rengî yo. Rengin o, rast e, rast e, rast e. Coka hala ma nêbîme netewêkî bi ser. Rast e, rast e. Leyla Xan, wellahî to zaf çî weşa va, mesajanê zaf weşa da, çi hêf ke endî ma ameyme peyya programî, wext herî rew derbaz bike. Yanî însan qayîl o ke goşdarê to goşdarê bikero. Heto bîn de jî to zazakî to jî xo ra weş o, kurmancî to jî to kerd ci, yanî pirapir. Yanî pirapir. Çîyê de awantajê mi jî esto ke ez nî di zaravan jî zanena. Ha, no jî awantajê min o. Ez wazena ke ez ke pirsen biber, ez soranî jî musena, eger ke pirsen bibo. Yanî la rastîya ma çîyê de weş o, zaf rengin çîyê de rind o. To programê de ma ra yanî zaf pir qesî kerd, mesajê xo weş da, seke ma çeyf ke amîme peyda programî. Qesa to peynîye ya çîyo ke ti wazena esto, eke esto, kerem ke. Ez spas kena to ra, Xizir, Heser Baba, Karêr Baba, Meleka Tawus, bi têde guhdarvanê ma bo, û to bo, xo cî tabî kena. Domananê ma bo cî. Stîlê mi tay nîyaro, birêz Îlhamî. Nika ez vana kî, bi rastî, ma şikînime programanê jü bîn şikînîme virazîme. Çunkî ez qay daha zaf zêde çî bî, ma nêşikîya bînme wext bi rastî roy derbaz beno. Înşallah ma vênenîme, oncî reyna tenya. Naka peynîye de şikîna vacî kî ez vengê camêrdan kena, camêrdê kî ma goş danê ser, cenîyan kenê, cenî zaten hetê xo zanê. Tayê de bîn jîrek, şima jîrek ê, jîhat ê. Tayê de bîn heq huqûqê xo waşten, bo welatê xo cî bigirê de, sîyaset de da, rêxistinanê da û firsetê kî girs o, nê rêxistinan de ma ca bigême. Ez dawîye de, pêrînî de nika tu çîyêkî va, nika carêk din ama vîra min. Aha, şarzê mi zî wellahî qedîno. Nika nameyî, wille, nika nameyî çi yo? Bimîne weşîye de sa haq parê mi va ez çîyê vacîn, çunkî şarz qedîno. Tamam, zaf weş û war be Necla Xal. Îta de jû nuştoka ma, yanî serkerdoka ma vato ke keneka karê ci tu xeyr ama tabî to nêdî, herhalde to nas kena. To jî va ke Heser Baba, qalê Heser Baba ken, Heser Baba jî her kes nas keno. O jî to rind ke va. Zê Meleka Tawus henî vacîme. Meleka to, tabî. Zaf weş û war be, Necla Xal. Ma înşallah reyna ênîme têle, yanî fikrê to reyna ma goşdarî kenîme, derheqê dîaspora, ê kar û barê to yê bînan de, heta reyna weşîye de bimane. To cî bimîne weşîye de. Goşdarê cayî sima goşdar kerd, meymana ma hêja derheqê dîaspora de û kar û barê xo de zaf çî gorê derheq, gorê wextê programî de zaf çî weşî vat. Mesajê zaf weşî da, çîyo ke çî weşê mi ra, ez înam kena weşê şima ra şî. Qalê neteweperwerîye kerd. Dîaspora de çi beno bibo, dîaspora de zî neteweperwerî ya, welat de zî neteweperwerî ya. Ê dîaspora de kar û barê dîaspora zî zêde o. Her kes zî nêşkeno nê karî bigêro xo ser. Nînan ra jû zî Necla Xanime bîye. Ez aye ra oncî spas kena. Ma gereke qedr û qîmetê nê însanan bizanime. Ez înam kena ke dîasporayê ke Necla Xanime tede xebetîna, tede qal kerd, beno hîra çike xora ma xo ewro şarê ma û zêde seke Necla Xane va Kurdistan bîyo panc lete. Leteyê pancî dîaspora o. Seke aye malumatan da 4 mîlyon kesî zî dîaspora der ê. No 4 mîlyon kes welat o. Zaf welatê estê, 4 mîlyon nufusê xo çin o. No yeno normale ke ma biwazime mewazime zaf, yanî 4 mîlyon kes şarê ma dîaspora der o. Çend nefşî derbaz bî ma nêzanenîme. Endî îta de çend nefşî derbaz bî, her kes kar û barê xo der o, kar û barê xo de ke xebetîyay, muşkulatê xo esto. Çi beno bibo, koka ma welat o, ma gerek ke a koke de bivisîme, îta de zî çi ke ma rê lazim o îna bikime, biwanime, bidime wendene, zonan bizanime, derheqê dîplomasîye de, derheqê aborîye de her zaf çî bizanime, domananê xo bidime zanayene. Ez înam kena ke saya nê karî de çîyê nîyanênî benê, xora bîbî. Tayê benê zêde, çi ke ez wazena şima ra vajî, ma xeletîye mekime, dostê kurdan zaf bikime, dişmenan şenik bikime. Dişmenan şenik bikime. Seranê ke vîyarte de ez nêwazena qal bikerî, ma zaf çîyê xiraban dî. Dîaspora de qaşo bi namê Kurdistanî çîyê de zaf xiraban kerd, qaşo dostê kurdan bikero zêde, dişmenan kerd zêde. Endî înan ma bisereknime. Seba hastîye, seba demokrasîye, seba heq û huqûqê mordemîye, seba heq û huqûqê ma ê kurdan. Welatê ma ewro binê fekê vergî der o. Her tim herb, her tim zilim, hîna hîna zî dewam keno. Çike îta de zî kar û barê ma zî esto. Ma nê kar û barê xo zî kot de beno bibo, dîaspora de zî ancî dewam bikime, seke Necla Xane va. Ez înam kena ke na ra tepîya çîyê de zaf weşî benê, ma zî endî dûr de xo megime. Seba goşdarê şima weş û war bê, heta reyna bi babeta newe, bi meymanê neweyî, heta reyna weşîye de bimanê. Xatirê.